Heno yn y gegin, mae Ena wedi bod yn brysur yn paratoi pethau bach, siocled, melysion, y math o beth Ena sy'n neis i roi rhywun ar ddiwedd pryd bwyd falle, neu hyd yn oed fel anrhegion adeg yn Nadolig. Ie, mae rhai bobl yn licio rhywbeth personol yn dyn nhw. Ond yn bersonol, mae welta fi wneud pryd o fwyd, ti'n bod? Mae rhaid yn ffidlu. So mae eisiau amser i wneud nhw. Mae eisiau mynedd i wneud nhw hefyd. Right, beth ydw i'n mynd i wneud heno yw beth ydw i'n galw fel chocolate creams. Mewn man hyn, mae da fi 8 ounce o chocolate wedi toddi a chocolate da. Mae'n well bod ti'n cael un a 70% cocoa ynddo fe, right? Achos os nag os so mae fe'n sachu'n wyn, na'n beth sy'n apno. A tip un rhywun sy'n byw yn Gaerdydd, yn aml fi'n gweld rhain yn Howells yn cael ei gwerthu'n rhad. Am ryw reswm neu gilydd, falle bod nhw'n gwerthu lot. A wedyn i prynu tymach fwy yn dy fe a trial cadw nhw'n sgallid i. Ie, na'r pwynt mae rhywun siŵr fod yn bita yn y gegin gytre, gofyn mynd ôl mwy. Mae 8 ounce o chocolate a 2 ounce o fenyn. A toddi hwnna dros tyma bach o ddŵr berw, ond byddwch yn ofalus bod fe'n cael gormod o wres. Nawr, mewn i fanna, dwi'n mynd i ddod i beth 2 llawn llwy ford o hifen dwbl. A dwi'n mynd i ddod i beth 2 ounce o walnuts wedi malu. Mewn na hefyd. Mae'r iman dod i'r cyfan, mae dyn bach yn fwy yn dyfa. A wedyn ni, cwpl o cherries, wedyn ni gweb 2 ounce o cherries wedi malu. Na fe ddodas i'r un yn prosesydd. Right. Ond allu di just torri fel lan gyda cylleth fach siarp, ti'n gwybod? A os bysyn nhw'n y prosesydd ormod, bysyn nhw'n isio? Odi, ti'n gwybod yn ofalus, a fe'n mynd yn ormod, bydde fe'n mynd yn ddŵr. Nawr den, just cymysgu hwnna lan i gyd, nawr. Gyda'i gilydd, yn dda. A nawr, mewn i hwnna eto, dwi'n mynd i ddod i nawr, mae da fi rhywbeth fan hyn, walnut liqueur. Na neis. Mae hwn yn cael ei wneud yn Sir Benfro, a mae fe yn hyfryd i ifed. Fi bow na wedi ifed, ddod i mewn yna. Nawr, dwi'n mynd i ddod i beth llawn llwy ford mewn fan yma. Mwy, ti'n bod, mewn yna eto. Lle gael... Ti ma'n gwynt o fe, ti? Ie, gwynt dim sip. Beth os nag yw rwy'n yn gallu cael gafel ar y walnut liqueur? Wel, llwch chi ddod i unrhyw liqueur i chi yn lico chi na'n, ti'n gwybod? Ond y ffaith bod hwn wedi cael ei wneud yn Gymru, mae fwy, a wy'n gobeithio bod fe'n cael ei werthu yn y siopau yn Gymru. So, chi'n gadael hwnna nawr i oeri a braidd i hanner i seto fe, ti'n gweld? Achos fel ti'n gweld, mae nawr rhy ddwrllid i wneud dim byd o anno fe. A sy'n eisiau bobl boeni te sy'n mynd i edrych yn ddwrllid fel na? Dodwch mewn rhywle o'r a gadewch i hanner seto, fel mae da fi fan hyn, mae un da fi fan hyn nawr, yn chi'n gweld fel fudge. Llwch, fel fudge. So beth dwi'n mynd i wneud nawr, allech chi wso llwy fach a cylleth a just dod i llwyed fach fel na gallen nhw sychu. Ond fi'n mynd i ddod i fe yn y bagin heno a mae da fi nozzle ar y gwylod a dwi'n mynd i sgwl hwnna. Wedai beth arall, mae hwn yn neis Angharad. Gwe bod ti'n neud chocolate sponge. Ie? Ie, a dod i hwn wedi rhwngio fe, ti'n bod, y sandwich, lovely. Nawr ten, chi'n gweld hwn nawr ten, mae da fi parchment fan hyn, ti'n eisiau samo fe achos mae'n gret. So dwi'n mynd i baipo fel rosettes bach fel na. A i wneud fel anrhegion, mae'n edrych yn gymryd neisach fel na, na gyfer? Odi, wneud rei bach, twel? Just llawn pen i fita, ynddo fe. Achos bod hifen yn hwn nawr, beth os yw rhywun eisiau wneud nhw gwedwch, wel, fori bod amser dy rhywun, ond dyn nhw'n mynd i bara tan dydd Nadolig? Wel, i bara nhw, dim ond bod chi'n cadw nhw yn y ffridge. Right. Achos, beth sy'n ni gofio, os dim additives dy fi yn hwn. Right. Rhaid na ti'n prynu, mae preservatives den yn dy fe. Lle maen nhw'n ddrwg, ond ddim mor ddrwg a mae pethau'n gallu bod. Na, quite. So, beth ych chi'n neud yw cadw i baipo faint o'r cymysgedd sydd â chi, a wedyn ni, fel fi'n gweud, gadael rhai nawr i seto, a wedyn ni ar ôl nhw i seto, toddi tymach o chocolate gwyn, a dod i hwnna ar y top, tymach o chocolate gwyn ar y top wedi. Wel nawr ten, dyma beth nethoi ar y dechrau, bod fi wedi gwneud rein, tymach fwy o seis, mae rein mwy fel petit fours. A un o'r una, fel o ti'n gweud, mwy o thebyg, 100 o calories neu ragor. A mwy, ie. Ond na fe, fydda ti ddim yn bita lot o nhw, un bach yn dy fe i flasu. A fan hyn, wi wedi wneud fel pasgedi bach, lle di weid. So beth nethoi, os edrychwch chi arno fi nawr, am meddylu. Brwsh, chocolate wedi toddi, brwsio ti fewn, beth i 2 neu 3 gwaith o'r chocolate,
gadle sychu, a wedyn ni pilo'r papur off, ti'n gweld? Wel, os oedd y lleill yn ffidlu, mae hwnna'n rhywbeth sy'n cymryd amser. A wedyn ni, y llenwad yw ddim yn annebyg i'r cymysgedd nethon ni heno yn y losin, a wedi dod i cnien walnut ar y top. Nawr fan hyn, mae da fi Brazils. Oh, nice. A chocolate tywyll a chocolate goled. Just toddi'r chocolate, a twli'r cnau mewn ac mysgyn o lan, a gadael, codin o lan dy fforc, a gallen nhw seto. A fan hyn, wedyn mae ffefryd roi nobl, fydde fe, dates. Oh, dates. a chocolate. A chocolate, ie. A wedyn ni, fan hyn, mae rhywbeth yn wahanol, marzipan, cherry marzipans yw'r ein. Marzipan, a pistachio, cnau ynddo fe, beth arall sy'n fe. Coconut a icing sugar, a rola fe mas, a just neu fel sausage yna fe, ti'n bod dod i'r cherries lawr. O, geso siwgr yn eitha rhwydd, achos fi wedi blasu un. Mae felys. Mor felys. Neis, ond melys. Mae na fudge wedi ni hwnna. Fudge, dim eisiau cwcan o gwbl. Pound icing sugar, 2 llawn llwy ford o condensed milk, a beth di 4 i 6 ons o chocolate wedi toddi, ti'n bod? Dwi'n dar dit, ewch. Wyt ti'n credu bod ti'n mynd i gael un? Un bach, un bach. O. Neu gyda'n mynd i bara tan ni. O, un bach yn coffee. A fi wedi blasu o'r fudge hefyd. Wel, toddi yn y geg. O, neis. A bo chi moyn rhoi present bach, bags bach fel un, dod i nhw mewn yn ôl, llwch chi brynu'r rhain mewn unrhyw siop fwy da, cook shop, ti'n gwybod?